Walɛ ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛ lɔc mɛ ca dee lɔŋ mi lat kɛ yɛ duŋ mi ci kun nal kɛ gɔɔy. Kɛ liɛŋ ni Kuoth kɛ jɛ. Thil ram dee ŋäc dee mɛ di̱t mɛ derɛ tuɔɔk dee jɔɔr mɛ. Ŋuɔ̱n ci Kuoth lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc. Dee dhɔrɔ mɛ kɛɛliw min ci lɔcdɛ tɛth walɛ kɛɛliw dee represent ko. Ɛ cuɔ̱ŋ ɔ mi ci lɔc na tɛth dee min go̱o̱r kɛ dee lar Kuoth dee lar. Lan riɛr mɛ dee thɛp la message. Thɛp lɔc ni dial ni ɔ yɛn ni dial ni te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi thil kä ni wun kä naath mi cɛ ben la tiet la jak go̱o̱r. Ɛn car ɛmɛ car duŋ duaran kɛɛliw la dhɔr Nuäärä. Gua̱th in cɛ rik jɛ specifically dee lar dhɔr tɔn mi cɛ la dhɔr Jiɛn Cany. Ni wä dhɔr ɛmɛ wä ci Kuoth Kuoth kɛ bi nɛy diaal jal kɛ jɛ. Ki wi̱i̱dɛ Kuoth bä dee la thil lɔc kɛ jɛ. Ɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱rɛ dee thil canɛ ro̱o̱dan käp kɛɛl. Mal ɛn jɔc ci te dee jɔ̱a̱n kɛ ni̱n tɔt ti a jak kɛ ɣöö bɛ te thi̱n ɛ latdan kɛɛl kɔn diaal. Nɛy tin te wi̱c ɛ guɔ̱mɛ mɛn yɛn nɛy diaal te kɔ̱kiɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɛmɛ thil la message ɣöö canɛ lät kɛɛl ɛ bum canɛ mal kɛnɛ cop. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ tok ɣöö mi lɔth ni rɔɔdɛ ɣöö mɛn ni kat gan kɔn kui̱ mi. Nhɔakä jɛ liŋ ɣöö dee nɛmɛ ciɛɛk kɔn ɣöö canɛ mal rɛy dhɔran canɛ jɛ ti. Ci lat ram kɛl. Pɛr kɛ ɣöö bä mal ci duŋ ran ɛ duŋ Kuɔth. Ku jɔcɛ canɛ rɔ̱dan ŋäc kɛ kɔn i̱ ci Kuoth rɛy dhɔran. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ dee ben dhɔr mi thilɛ ji̱ kɛ Kuoth. Kui̱c mi di kɔn ŋäc ɛ ɣöö kɛ nhɔk Kuoth kɔn. Canɛ nhɔk bä ɛn nhɔk Kuoth kɔn. Ku mal bä ɛn go̱o̱r Kuoth ɛ den cieŋ ɛ jɛ. Canɛ jɛ lat kɛ puɔ̱ny kɔn, canɛ lat bä kɛ cär kɔn. So nɛmɛ jɛn go̱o̱r dee lat. Ci lɔcdä tɛth. Thank you.